Құрметті 2022 жылғы түлектер, сіздерді бүгінгі атаулы күн мектеп аяқтауларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Осы орайды пайдалана отырып, сіздерге мына үш нәрсені айтқым келеді. Бірінші, қателік жасаудан қорықпаңыздар. Қателіктер жасау арқылы сіздер шыңдаласыз, өсесіздер, және ең бастысы өздеріңізді тани түсесіздер. Екінші, қолдарыңыздан барлығы келеді. Сіздердің қолдарыңыздан не келетінін шешетін ол сіздер ғана. Және ең соңғысы, өздеріңізге деген сенімді жоғалтпаңыздар. Іштеріңіздегі сол бір сезім сіздерді үнемі алға жетелейді. Сол шырақты сөндіріп алмаңыздар. Қайтадан, бүгінгі мектеп аяқтау күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті жас түлектер, сіздерді мектеп бітіріп, өмірдің жаңа кезеңіне қадам басып жатқандарыңызбен құттықтаймын. Қалаған жоғары оқу орындарына түсіп, алдағы студенттік уақыттарыңызды қызықты әрі сәтті өткізулеріңізге тілектеспін. Ең бастысы, жаңа мүмкіндіктерге ашық болып, өздеріңе деген сенімділіктеріңізді жоғалтпаңыздар.